Ti Masakbayan. Ti napalabas, transferi ni Suset iti pagadalan da Jonas. Naglaing amang sutil ni Jonas, kat ni Suset ti kanayon na asutilan. Kanayon nga rod ti panagapada iti pagadalan. Idi umadanin ti panagturpos da, adda na ibaga ni Aileen kan ni Suset. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas na pauluhan. Gura kan aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakita na siguro tit panangisubli ni Jonas iti notebook na. Kaya't mo asawan. Ni Jonas tinangala iti notebook ni Suset. Iso nga rod nga insubli na. Itapay tawan panawanan nga agripaso. Ay, kalukwan nga min ti amo ti gayam mo. Oy, awan ti amok dita di nakiramraman. Bagbagaan man nga min ti gayam mo. Imbagak mat idi adi naalaan ti notebook. Ngam kunana mat arabak na lang kini Suset dayjay. Angam saan anasaya at arabak. Tadakkal apirhuisyo ti impaay na kan ni Suset. Aguray ka man, Jonas. Apay nga inalam ti saan mo ako ko? Basta damot iti bag ko, ma'am. Saan ko nga inala? Ulbod, magnaaya ti notebook ama pandita bag mo. Diyak naka-review gapo iti naramid mo. Tapno awa na teriri. Saan ka pa'y laang ag-test, Suset? Ikan ka iti special test mo numalam. Kat si kamot Jonas, sabali ti test paper mo. Panay isay ti sungbatam, Essay, ma'am. Saan ko nga mo ti agsungbat iti essay, ma'am? Nalakalaang. Tasaan ang masapol nga agikabesa ka. No dimngag kalakit di iti explanation. Masungbatam amin asaludsod. Sayang dagiti ing kabesam. Tasaan mat nga iso tinaitad kan ka asong batam iti test. Sinalbagkit di. Noon niya pa'y ti pagkapsutak. Isukid din tintad da kanya kates. Sapay mang namnama ka na nga to ti maalam. Tayong kabesam amin dagiti adda iti notebook ni Suset. Ay, nagmalas nga rod. Ay, nagpuyatak anang ikabesa. Kung saan mo't gayam nga iso ti itadasong batak iti test paper ko. Dahita ti pagmadyan ti agaramid iti sana nasayahat, bro. Di ka nagsakar. Tadda ma di aplanom. Anya nga ita. Nabagsak ka. Sinalbagkit di. Aldaw na ita. Ngamaddan tumat aldaw ko. Di ka kadipay lang nadidigra, bro. Kasano nga'y te examin mo, anak ko, kat di ka mo't naka-review. Insubli day dya sa tanas ti notebook ko, nanang. Inikanakmat ni maestra iti tsansak nga ag-review. Satanas ko nam. Anya ka di ti sasawo mo, anak ko. Diyay kaadalak nga agnagan iti Jonas. Satanas tinagan na kanyak, nanang. Imbag no saan amasurun ken kaday ta kaadalam. Kita man day ta impanagan mo ken kuana. Nagalas. Isumatiin mo na. Pinanaganan nak iti karat. Wano kutungit. Ay, no apay nga min aya nagkutong ka. Kat awan mo't sakit mo, anak ko. Anya jay natamag ko ngay naramid mo iti pagadalan niyo, Jonas. Adda nakawara notebook, tatang. Inala, taiso tinag-review ak. Idin sublik. Ibagadamot na tinakaw ko kano. Ay sana nasayat da ita. Insublim lang nga roden. Sikapay titakais. Ayan na da ita tayo naksungatan. Bayan yun, tatang. Pinagong tanda mo't jay tao anang ibagang agtatakawak. Rumbang lang nga pagong tanda. Tamang perde iti reputasyon. Isuabayan yun, tatang. Ah, Nalpasan day jay. saan mo nga itulok nga irurumanda ka di pagadalan nyo, Jonas? Ha? Imbag pa'y no siyak ti mangiruruman. Nangag ko ti sarita anyo iti anak mo. Katanya ko manunangag mo.
Saan arumba nga kasjay ti imbagam iti anak mo? Amumatan adya anak mo ti adda pilpilyo na. Uray man na da pilpilyo na. Anak kulat ta. Ay, Jay kat anak ti sabali at taon, ti sakit kao. ay, awan mon, Conrado. Kasanungay nga agbaliw iti kinaloko ti anak mo. Ta anak mat ti kinapilyo na. Apay, pilyo ti anak mo. Saan mo nga anak? Ay, awan mon at talaga, Conrado. Oh, Di ka makaaw-awat. Kasano nga taaya nga ipakaawat ko ken ka, di kayat ko ama pasamak. sika, ati sana makauawat. Mangan ka ngamin iti ado, Suset. Tapno di da ibaga akarat ka. Sa anak lakit di ngagsaksakit, nanang. Uray na lukmag no kanayon mat ngagsakit. O di awan serbina. Madamot kit di puntom iti dayta nga imbagam. Madamag ko man. Asino ay ati kanayon amang sutilken ka iti pagadalan nyo. Ni Jonas Kayabas, nanang. Isupay tinangala iti notebook ko. No kasta, jay anak ti Mamartek ani Manong Conrado. Mamartag ka di ti amana, nanang. Ay, man-mano ang makitak ang mausawan day a tao. Ang mga nukas jay tumat day dya satanas. Ay na, saan mo nga awagan iti satanas? Tanumangag dagiti dadakkel na. Masair dalakit day. Apay manenday tabag ni Suset. Igam mo mat. Isabit ko lang iti sangong ayan ti blackboard. Apay nga isabit mo ngay. Marigatan laki di amang gawat. No nangato ti pangisabitam. Talnakan, tay sabit kon. Kitam kid din at daumay, tay bagam. Saan bro? Kasimat nga agbirok manen iti bagna. Saan matama pukaw? Isabit ko lang mo't. Kawanlat di kar aramidan. Aday ta, naisabit kon iti sango. Ala, intan, rumwartan. Apaya di ka makatal na dita, Suset? Jay bag ko nga imbatik dito ay sakbay ang nag-flag ceremony tayo, ma'am. Awan matan. Oh, asino tinangala iti bag ni Suset? Ada nakasab iti tasango, ma'am. Dita ayan ti blackboard. Asino tinangisabit ditoy? Asino aya kada kayo tinangluko manan kan ni Suset? Saan nga tangadal alyaan ng loko, ma'am? Saan ka di ati al-alya kat satanas, ma'am? Ala, umayugaw atan ti bag ni Suset. Kat itadyokan ko na. Makakatawak itay jay classroom tayo. Apay manan. Imbagam tumat nga al-alya tinang isabit iti bag ni Suset. Sinalbag day di ako tungit. Imbaga nakit din. At ti al-alya kat satanas. Awan lat di kar aramidan ngamin. Mamatiak samot iti kunada. Anadagdagsen ti kog tartibales. Sa anak pa yan alpas, bro. Addan tumat gundaway ko. Isardeng mo daytan bro. Awan tinasayata maghanap mo dita. Isardeng kunto. Dumakabalsak. Ngam no panunuta man na imbag. San ka di ngawan mat basol kan ka ni Suset, bro? Makakatawak. Idi imbagam asatanas ti al-alya. Pudno mat. Ada atap ko nga iso tinangisabit iti bag ko. Kalukwan ti amuna. Apay nga ta. Anapudot ti dara yung agpadpada iti tunggal maysa. Saan ko matapagpupudutan? No saan nga iso ti mo na? Winmat kat di Ngam, sigod ngamin apilyo ni Jonas. Ang kaslaki maro, idi adda ka. Tasyak pa'y tinatumpungan na asutilan. Makapaasar. Forever kayo nga ta, nga agap-apa. Basta siya, awan ti madi nga ar-aramida kan kuana. Isuat ti satanas. Itamampaya na uli magka dito'y sirok di kayo, Jonas.
Kinatawaan dak ngamin iti pagadalan iti kalman tata. Anya nga tati aramidak, tapno katawaan damat dayjay a tao. Kayat mo asawain, kayat mo ti bumalays. Kasta nga ron tatang, anya nga tati aramidak iti a tao, tapno katawaan damat. Kasano nga taaya? Bayam, tatulungan ka ngagpanunot. Babae dayjay tatang, saan a lalaki? Ay, babae lagayam. Pagparikutam launay. Ha? Naglaka! Adda ka din na panunot yo, tatang. Oh, kapanamanan. Timakder ka mat. Idi nakita magmagna ni Suset iti school ground. Agsilsil po na magmagna. Agsilpunak mo't amagna. Taigagarak asabatin. Ha? Ala, ditakan. At dayta ni Suset. Anay ko! Anay! Ape adinong parnaklatan ngay. Natinagkat nga rodan ti cellphone ko. Jak nakita, tamadama ngamin nga cellphone-ak. Ay, Cellphone mo, natanagkat na ito pa iti bato. ay, apay ngay. Sapay inikat ko ti casing na ta dinalusak itay. Kitaman, kasla na buong ti screen na. Ala, ay, nabuong agpaisaw. Ay, natirad ngamin ti bato. Apay ngamin deta bato. Apay nga da dita. Anda siguro na nga ramatan da. Nalipatan da nga impaigid. Aga pa man nga tandag iti dua. Ape an na panday jay. Ay, nagdinong pardan sapay. Win nga rod. Natinag pa iti cellphone ni Jonas. Ang mga nadadahal pa yan. Ni, pinanawanan ni Suset. Kat umayan dito ay. Nadadahal sa amot at talaga ti cellphone ni Jonas. Wingarod ah. Apay, Suset. Anya tinapasama kada kayo. Nagdinong par kami ka ni Jonas. No apay ngamin nga adda bato ijay. Imbaglakit din ata saan ko na ibatan ti cellphone ko. Ay, dayta kat ngamin. Pagmadyan ti magmag na cellphone. Pakaalaan ti disgrasya. Apay, Conrado. Panagkunam ka day. Kat nasaya at tiit din ti imbagam nga aramidan jay anak mo. Imbagak aya, apagdaksan na. Ay, konsentidor ka at talaga. Imbes asurwam iti pagsayaatan na. Agam, durugam kit din nga garamid iti saan anasayaat. Di ka man nabakbakitan. Dakes aya dayjay kat saan may. Saan kit din adakas, jay igagara na adong paran ti tao? Numapatugaw jay babae kat makatawaan o di nakabalos di anak mo. Ay na, sa anak apulos nga umanugot dita akapanunutam. At dayamot inayo na makapanunutak kami. Saan ko nga ayunan, ta saan mo't nga umno. Ay, manmanuman latikasken ka. Ay, inulaw sa nga minti arak tautag mo. Naramid mo ka ditin singasing kong aramidaw. Wag, ngam naibatak ti cellphone ko. Kat naitupakit din ititira da bato. Nabuong kit din ti screen na. Bangtad kayo man iti pang patarimaan ko na mabalin, tatang. Anya, ay nagkapoy kan. Mom, amakidin nung parka, ngam di mo pinutputan na imbag ti cellphone mo. Kunak ano saan ko maibatan. Jack mat ngagpaiso inigaman na nalaing. Kahit, di babae ngay, natinag mo ti cellphone na. Saan, tatang? Ayawan mo nga roda, palpak ti garaw mo. Kapoy kamot gayam. Ita, tadandani kayo nagturpos iti grade 10. Masapol a panunutan nyo, noan niya ti alaan nyo iti kolehyo. Tapno, amuyo, noan niya nga istran ti paginrolan nyo, iti senior high. Ma'am, apay, saan mabalin na conforme ti pag-enrollan? May mayat matlaang no ti alaam a kurso, kat
Kalinya ti inyenrolyo iti high school. No kasta, agsisina kami iti pagadalan no senior high, ma'am. Kapilitan na kasta. Awan pa'y senior high diti barangay tayo. Iso a kapilitan ang mapan kayo iti pagadalan nga da senior high na. Anya ka diti alaam to a kurso. Tapno agkaadalan ta kumamat laeng. Kayat ko ti nursing. Agpada tagayam iti alaan a kurso. May santo ti pagenrolan ta. Tapno saan ta nga agsina? Pag-iskwilaan nga tada sami kan Jonas. Saan mo man nga ipalagip da dya, Jonas? Kagurgurak? No sa bali ti pagadalan da. Agkurus pa'y nga tatidalan nyo? Nasaya at mat, no saan nga agkuros ti dalan mi? Nasip nga tilubong ko, no adda iti sangok da dya, Jonas? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo ita alawas na puluan. Gura, kan aya. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.